Su kaluar dari pelatnas dua-dua tu. Tambah bagus e, dong tambah bagus. Iyo, bola seng gampang mati, dapa smash-smash. Tiga lagi, ya. Nah, begini ya, coba. Tuh. Iya, coba lagi. Aduh, tipe orang tua-tua. Beta pung gaya bermain kalo dengan tua beda lah. Hah? Dia lari, kan? Iya. Celana terlalu ketat ini. Berat, bro. Kalah, kalah. Itu sama Malaysia? Iya. Bagus sih. Dia kasih kalah ke sana. Iya. Tadi dia maeng-maeng saja, tadi beta nonton. Sebenarnya kalau dipikir, iya, kayak sama-sama latihan, tetap ngedrop saja. Kalau siapa aja itu sudah dimatikan ya. Hah? Kalau siapa aja itu. Tapi video-video ya, air itu. Iya, beta lalai. Di air itu. Siapa? Ini. Jadi beta suka. Beta terlalu tinggi. Malah Markus yang pendek. Satu orang Sambika. Aneh kan? Lihat saja kalau tadi. Iya. Dia keren lai. Nah, ini kan. Mati gol lawan itu, bes, Kevin. Gol lawan Kevin, bes. Hah? Oh, dong menang ka? Iyo. Dong menang lawan Endo sapa? Endo deng Yuta Watanabe dong menang lawan itu. Iyo. Gokiso menang. Iyo. Oh, berarti dong lagi bagus sih. Iyo, to, biasa. Kemarin dong juara di Thailand Master. Oh. Fitriani kayaknya masuk final ya? Kalah. Kalah. Ini asik. Ini jang pegang-pegang bagitu. Sini, sini ada cium, gila. Dia main PS sudah. Masih ada. Ai, Ding Zhao kalah dari Goh Jin Wei. Itu sudah yang kasi kalah di Fitriani. Ka? Pemain Hongkong itu ada bagus satu, ini Hongkong itu. Ini dia nih. Mana main dia? Goh Jin Wei ka? Seng, itu bukan Malaysia. Yang Hongkong itu. Oh, Long Hok apa? Masuk. Lin Dan kalah tuh, padahal dia bola itu seng tetap. Oh, pemain Malaysia kamari, Singapura kamari tuh. Kasi Lin Dan itu, wan kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, begitu. Habis. Seng monoton dua kali, dua kali saja. Iyo. Lin Dan cape sandiri. Iyo. Nama umur saja. Iyo, iya. Bagaimana lawan anak-anak 19 tahun? Baru naik-naik ini toh, baru dia pung prestasi baru. Iya. Menanjak. Dia pung peringkat berapa? 150 berapa dunia. Dia dari kualifikasi. Dia main bagus juga. Tak, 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 dia juga mati sendiri. Intinya dia seng canggung. Biasanya kan pemain muda begitu lia lawan, ih, tuang. Grogi. Dia tapi dia serba salah, serba salah. Serba salah, tapi dia seng. Kayaknya dia sparring partnernya juga, dia juga kayaknya. Kalau di media sosial dong kaitkan dia deng ini. Yang latih kan Mulyo Handoyo. Oh, iya kan? Maksudnya, bukan, Singapura. Singapura itu? Iya, dia pemain Singapura. Iya, maksudnya deng yang latih Taufik. Yang latih Taufik pung pelatih. Taufik pung pelatih. Makanya. Oh iya, antua Mulyo Handoyo itu kan baru itu ditawari di India kan nggak jadi dia. Ambil yang di Singapura itu. Dia seng mau lai, talalu jauh, dia bilang. Seng, bukan lain. Hah? Kontraknya. Kempeng. Iyo, kalau di Singapura. Lagi laku. Sekarang di Singapura sadap e. Lalu dekat lai, banya lai, pemain cuma tangani satu-satu. Tangani bukan cuma 10, satu bulan bukan 10 juta. Iyo, apalagi kalau menang. Sedangkan di sini aja pelatih yang di sana aja, di sana dong satu bulan dapat 10 juta. Masa pelatih di luar negeri. Padahal Handoyo itu juga kayak dia punya cuma dia pung tangan dingin. Memang. Tangan pemain dingin dia. Antua waktu masih pegang India tuh. Nah, yang perempuan itu kan, siapa? Nehwal. Bukan yang tinggi ini. Sindhu. Oh, Sindhu. Sindhu tuh kan, iya, itu pernah pegang dia tuh. Iya, sama siapa? Kidambi itu bagus. Malah dapat peringkat 1 dunia. Setelah itu, lepas. Lepas, seng tau bagaimana, tiba-tiba prestasi merosot. Sisa Sindu sa yang agak mendingan. Dia sih prestasi jadi pemain, tapi dia insting baca ini. Potensi pemain bagus. Dia baru bakat, bagus. Gila. Karakternya pemain tahu. Iya. Oh, anak ini kurangnya lawan ini harus begini. Taruh bola di luar, jang taruh bola di dalam, se taruh se injak kaki badara. Ayo, ai. Abang Isma. Masih. Mulyo Handoyo, Mulyo Handoyo. Posisi siap dulu lah. Jam berapa? Tarikan kancang kapa e? Tuh. Kancang itu, Mas, tuh. Mato, itu tarik 32 itu. Kancang itu. Dia pung babunyi patis, Tuang ampung e. Katong pung reket putus jua harus babunyi bagitu. Tarik kancang to, kalo tenaga seng ada, makanya bola seng lari. Iya. Sakit baru tarik lai. Oi, maeng bae-bae. Sadap. Ana ini. Ai, jang nonton ah. Ai, terpesona. Melengket. Sepatu baru nih. Dia malakat di karpet. Kaku, kaku. 7.25. 8.25. Igi, Emil, berhenti sudah. Pukul masa. Ya Allah, tembakan itu. Ai. Ai, kasih. Ai. Itu sih, Bung. Bang Ai, Bung. Ini dari tadi Abang Ai tipu-tipu begitu. Sana e, kau maeng sabla jua. Maeng sabla sini. Sial e. Seng tau biking. Bukan sial. 28. Out. Hei, memang e. Antua yang baju biru pung respon jua. Salah bola tu. Ha. Hah? Sudah berapa? Sembilan. Hah? Oh. Ae. Panas, panas. Itu dia bantu. Ganti pasangan. Itu dia bantu. Salah dari kiper sana tu bagara nonton bola. Ini yang terlepas ini, baterai ini. Apa sih? Mulus. Seng, ayam. Oh, ayam, ayam. Ayam ras. Ayam di Sio, kamu main deng Mito jua e, sapa ini?